ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯂꯦꯞꯆꯔꯨꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯄꯥꯝꯖꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯅꯥꯎꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯕ ꯉꯝꯖꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯊꯖꯔꯛꯂꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯋꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ ꯐꯝꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯂꯩꯁꯥꯡꯒꯤ ꯈꯨꯏꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯎꯔꯛꯏ ꯂꯩꯁꯥꯡꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯕꯣꯏ ꯇꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯉꯛꯄ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯂꯦꯡꯕꯗꯧꯅ ꯃꯊꯪ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯄꯟꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯤꯠꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯌꯧꯅ ꯁꯤꯠꯄ ꯉꯝꯕꯒꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯊꯧꯑꯣꯡꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯅ ꯇꯣꯞꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒꯅꯦ ꯏꯇꯥ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯦ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯆꯔꯩ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯔꯩ ꯐꯤ ꯁꯥꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯆꯤꯡꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯆꯤꯡꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯇꯨꯝꯃꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯇꯨꯡꯈꯨꯟ ꯇꯥꯜꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯂꯩꯁꯥꯡꯗꯤ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯒꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯂꯥꯡ ꯃꯄꯣꯛꯍꯧ ꯇꯧꯔꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯀꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯧꯕꯥꯜꯁꯤ ꯇꯠꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯆꯤꯡꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯟꯇꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯎ ꯂꯩꯌꯥꯝ ꯈꯨꯗꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯁꯨ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯐꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯑꯔꯨꯕ ꯇꯥꯟꯐꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯈꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯠꯂꯤ ꯂꯩꯁꯥꯡ ꯅꯪꯁꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯤ ꯊꯤꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯁꯥꯡꯗꯨ ꯃꯗꯣꯝ ꯀꯞꯂꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯟꯗꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯅꯕ ꯆꯤꯡꯎ ꯂꯩꯌꯥꯝ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯅꯔꯦ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯄꯥꯂꯣꯏ ꯇꯝꯕ ꯈꯥꯔꯦꯝ ꯃꯣꯟꯊꯩ ꯉꯝꯕ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯑꯇꯣꯡꯕꯗ ꯐꯝꯐꯝꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯦꯟꯁꯤ ꯅꯣꯡꯍꯨꯝꯂꯪ ꯃꯥꯂꯪ ꯃꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯈꯝꯒꯣꯟ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯤꯟꯕꯨ ꯇꯝꯅ ꯈꯟꯕ ꯆꯤꯡꯎ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯕꯨ ꯄꯣꯜꯇꯦ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯏꯄꯨꯟꯂꯦꯟ ꯏꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯏꯀꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯨꯡꯆꯣꯡꯕ ꯅꯨꯡꯀꯥꯕ ꯅꯨꯡꯀꯆꯦꯡ ꯂꯥꯏꯀꯆꯦꯡ ꯋꯥꯟꯇꯧꯕ ꯋꯥꯉꯧꯕ ꯋꯥꯟꯃꯨꯕ ꯆꯔꯤꯁꯦꯟꯕ ꯃꯀꯨ ꯀꯨꯔꯣꯜ ꯁꯔꯨꯡ ꯂꯩꯇꯥꯡ ꯂꯥꯡꯆꯦꯡꯁꯦꯟ ꯂꯩꯅꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯊꯧ 18ꯁꯤꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯔꯤ ꯉꯧꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯁꯔꯣꯏ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯃꯥꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯔꯣꯏ 34ꯃꯛꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯩ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯥꯡꯂꯧ ꯂꯩꯅ ꯊꯦꯡꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯥꯄꯣꯝꯗ ꯁꯉꯥꯏ ꯏꯐꯝ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡ 3ꯅ ꯆꯤꯡꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯌꯥꯅ ꯂꯩ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏ ꯅꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯆꯨꯞ ꯑꯃ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯃ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯃ ꯅꯜꯂꯤꯕꯅꯤ 3ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯡꯗꯨꯗꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯡꯅꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯎ ꯁꯤꯗꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ
laije iput kom amadana sidava upaldagi chumtharakpa ichumna laije ising lepa leitana thokhalami sidava upal madi mana taret pali ukhong dumaktada nung angova nung angangwa ama thaduna lei nung angova sina sorarengi khuvamni samu angova pokpa nungni nung asibu nongdren khomwa haina khangnei angangba nung asina thongnang ningthaugi khuvamni nungsa pokpa nungni chingsa maton taret leiva ching thangjing kova laina mamai nongchup laiji pangna famduna lei mamangdana uthum kova u makhalamasu hauri makha pangwadana nungsit thong ahum lei chingdol amadana nungi pukham chingdol amadana nungi thumuk leirivani ningthirava chingi chingmai ibudau moirang thangjingi khuvamduda chingu layam sing mathang manau naina khongdoi chun tamnare lamlen lamdam lamnungsi lamlai naharu andro khongman chajingbo kon valai ningthau purei romwa angom pokwa ibudau angom yek salaina su ira thawniwa lainingthau naurem thong khurai nungpok ingkhol wangkhem tawa chingangwamna latpa mayai leiwa ibudau purei romwa masano lairema ahum haun sang nurei sangbi pithet leima likla vicha nongdam nugaloinana thangjing chingdol yaunawa makhongdi leiwak tadana ahangbu malangda paiduna lai masano pithet leima ibudau purei romba yengna hairei isavi bungu lainingthau khakpa ningthau tilhaiwa wangba ningthau panjumba sinkap lengna thaba yaibi makhoi netba khakpa purei romba lainingthau kayang watlige thangjing chingdon yaugadaba ibudau purei romwana evendau pithet leima yengna isano pithet leima thangjing chingsana pom yaugadaba khajik tangaire pai manung sannaganu isano eventau pithet leimana chingu pulangna kaba chingu haina chawba pamel uchung hakpa nasano aidi khoinau ita khoimom lairema koirel leima amadi ayang leima panthoibibo uningledo chingu laidi athoiwa koirel lai nonglam chithek maikai ngakiba thawa kouba laina mahut sina sajibu chairaubagi lamta thangjigi loidam kalen thada pangthokpa chakpa phayeng khunthong latpa thoramdo chingu mana thopangli masanogi mawahi tavta peladuna ibudau purei rombana loidam sajibu thagi yai farawa korau nomaijing numit amada pamba kairel angova kayang thakta tongduna chong pe khanna leisang lengau khawonana masano ibema koirel leima irek kongpa ningthau chanu turel laija iwai kanbi khongchet leimai hanbi ngang khalamit chumbi ayang lamka horakpa kangru lehau pokpida thaumai mapal thanbi mapari ibungo tampak ningthaubaga ngairoinana ngang khak khunyai khaina khongum lakhi imu ingo panfawa lainingthau anido isano lamlen thamna pokpi yaurakle kuiraroi thangjing chingdol yaugadaba pithet leima tana masadu langtaknai lairembi anirudi monghadi wangangande adumak ahang malangda paiduna ibudau purei rombagi tung inarakli lairembi likla vichana thangjing yoramdai chinban kanglai nahal nong malem leisembabu ningsinglaktuna adungai asibana malem leisemlakpa manau konjin tingthokpana ayetpa pivada maduda thingnaba haiduna masagi khongbi khonglaktagi nura takthoklaga masa panba paingumba langoi sagol samadon ayangba puthokle thauthok adu ubada mama leimarel sidabina mapare atomba konjin tuthokpabu tangjilin olhale samadon ayangbagi makhong khujina netpada tangjilindo matok lising palakle chaina khondi phaure samadon ayangbana
Tangzilinbu tana tana netpada malem leimai uful takiye. Tangzilin mana pafal param tuthok naina khalai nongpok nongchup chupchi laichi lamlen thungna koichat chatli pafal lambure. Tangzilingi makok apak fadubu hawai thangpak piga changdamnaduna poirei chadol wangam sudona hawai thangpak mathangpak chengbi loya maroya haine saisakna hawe. Khoimom lairembi likla vichana nahal nong malem leisengai ki wabu haivadi chingu lainingtho lairembi singna penjerami haina thangjing chingi chingdon yorakle chingu layam khundinnawa marakta yaurare. Somdana amok ahingsida lainingtho khamlangwa lamlen lamdam lamnungsi urifo sagolvan kakching khulen kakching wairi nongpok kakching akham wakaithel mayai kuivi hairo lafufa tera moirang purel ningthem khulda pangfawa thaudu nungwo thum tupagum tuppa tetno yotpu tara chagem saibagum saiba yotpotpa yotningthau tetno sagunawa uripok khunda ahanwa masano ibema mangang ningthau chanu santhong huimu leimabu lumawa amudon lairababu parinawa masano ibema khunleima thongnang chanu moivung potam loi likon khaujau roi pasot firak loi kuwa ya churoivu ngairoinawa lainingthau khamlangbana masano huimu leima lairembibu yekna hairei. Loidrivarai sano wanglen matam sithengle chingu layam pumbana thangjing chingwaida leiramlani aikhoida ngaire waliwa umang lai masing suravra haiduna khut thekpada aikhoidi yahurroi tab khre lairembi fijet leitingbu adu kuina changbra huimu leima lairembina isabi loigedore fijet leitinggi wadi napari amudon leiravagi koyet yeliye isabi saubigano leinung mori yotsawa khunum tekte yotsawa yoningthau paima unbido tapthabiu masano yawa tavda lainingthau khamlangbana ngairage wanglen pungja se yadare thengna khongdoiravadi chingu layam singi mamangda ikaine tangja maithongse phirak khonggadra adugi aduk unbi pukningsha khoirangbani masavina khoirang nangai vudu uvda hoimu leima ivemana mapari amudongi koyetu taha yetli kanglei pung mayon laina thavalamdamni hainariwa chingu lai masing watana lei lamgi sana machi sangbani chingu lai watedo chingu layam magi umang lai konda thangjing ching yaunawa irang langnari somdasu amuktoiwa irangni ingna tapna lemjawa ibudo samurau lakwa lamlen samurauda panfariwa laining thausu chatnawa thaurang taurami lairen lokta leivi tuvi makonungda yatawa laining thau samurau lakpani adungai keke amaiwa thigon mari phowia cha amaiwa kachaiwana samu oirom famna purum tuiki i langbum chingjau i chingsang koirel i thangjing sadeng kege loklo moirang famlo koirek i mamai awang laina pangna chenbe i na chingna laije irik sengna ina sidana dana puna sen napi singbi laudrei chadrei tairel pungfai ukhok wakhok natang na khai pulap yauna iru sading biduna nachup saviravada sana khongmadon tangjama mai lurakle tuvi lairen tangjamai thong palakle senglakle tuvi masong chaw lairen mangal naina khongarakle lafugi pong ama sarga nahawa moirang jambana lamyin pena khonglaga ibudo thangjingna khongduna laivung thoma palamade lainura tare jagoi sathek tamduna sana khomdon mavu laiji ichel hangatna purai
ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯌꯧꯕꯗ ꯃꯣꯏꯔꯦꯡꯖꯥꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯦꯅꯥꯗꯨ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯄꯦꯅꯥ ꯆꯩꯖꯤꯡ ꯁꯦꯝꯂꯤꯉꯩ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯇꯥꯎꯔꯣꯏꯅ ꯊꯥꯕꯤ ꯁꯦꯟꯀꯣꯏꯔꯦꯟ ꯑꯄꯥꯟꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕꯗꯣꯜꯗꯤ ꯁꯃꯨꯔꯧ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯁꯃꯨꯔꯧꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯃꯨꯔꯧ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏꯀꯣꯟꯗ ꯂꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯆꯔꯩ ꯐꯤ ꯁꯦꯠꯅ ꯁꯦꯠꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯗ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯔꯩ ꯐꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯁꯦꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯔꯤ ꯍꯦꯇꯣꯔꯛꯄꯗ ꯆꯨꯁꯤꯟꯅꯩ ꯆꯥꯁꯤꯟꯅꯩ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜꯗ ꯌꯧꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯦ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯃꯈꯜ ꯁꯨꯅ ꯆꯥ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯈꯜ ꯁꯨꯅ ꯆꯤꯟ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏꯀꯥ ꯌꯥ ꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯊꯦꯛꯇꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯑꯃꯝꯕ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯊꯥꯒꯤ 12ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯥꯄꯣꯝꯗ ꯍꯩꯊꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯌꯥꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯕꯕꯨ ꯁꯤꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯁꯤꯕꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯩꯁꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯋꯥꯡ ꯀꯣꯏꯔꯦꯟ ꯊꯥꯡꯋꯥꯏ ꯃꯥꯔꯍꯟꯕ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯋꯥꯏꯔꯥꯡ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯁꯔꯦꯜ ꯇꯥꯡꯈꯝ ꯌꯥꯕ ꯆꯤꯛꯅ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯍꯨꯝꯗꯥꯡ ꯅꯥꯔꯦꯡ ꯁꯨꯕ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯨꯡ ꯌꯩꯔꯤ꯫ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯔꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯆꯟꯇꯦꯞ ꯈꯣꯡꯇꯦꯞ ꯃꯣꯔꯤꯌꯥꯕ ꯌꯦꯟꯕꯤ ꯀꯥꯞꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯦꯟꯕꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯕ ꯎꯔꯒ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯀꯨꯝ ꯀꯨꯟꯗꯤ ꯀꯨꯟꯉꯥꯎꯗ ꯃꯊꯥ ꯊꯥꯗꯤ ꯊꯥꯉꯥꯎꯗ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯁꯤꯡ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥꯠꯇꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯗꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯤꯟꯃꯤꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯄꯨꯡꯑꯣꯏ ꯊꯣꯟꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯩꯁꯥꯡ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯋꯥꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯦ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯃꯁꯦꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯎꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯎ ꯂꯩꯌꯥꯝ ꯈꯨꯟꯗꯤꯟꯅꯕ ꯎꯔꯤꯕꯕꯨ? ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯤꯡꯖꯦꯜ ꯂꯣꯏꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ? ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯄꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯄꯨꯡ ꯌꯩꯕꯒꯤ ꯁꯦꯝꯕꯥꯡ ꯌꯩꯕꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯍꯧꯅ ꯈꯨꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯒꯗꯣꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯏꯔꯨ ꯏꯌꯥꯡ ꯀꯦꯝꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯗꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯒꯗꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯁꯥꯡ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯤꯛ ꯅꯤꯛ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯋꯥꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯤꯡ ꯀꯥꯕꯗꯧꯅ ꯋꯥꯏ꯫ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯣꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯟꯗꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯏ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯥꯒ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯃꯟ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯆꯔꯩ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯃꯟ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯁꯥꯡꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯈꯨꯠ ꯍꯠꯂꯒ ꯂꯩꯁꯥꯡ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯔꯣ? ꯑꯩꯅꯦ ꯐꯖꯕꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯥ ꯐꯖꯕꯤꯅꯦ꯫ ꯂꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯡꯁꯨ ꯇꯔꯪ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯒꯅꯤ? ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ? ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯅꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯅꯨ ꯏꯇꯥ ꯂꯩꯁꯥꯡ꯫
ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯔꯩ ꯃꯔꯥ ꯇꯧꯔꯅꯨ ꯈꯝꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯀꯂꯥꯞ ꯈꯨꯔꯨ ꯁꯧꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯂꯩꯁꯥꯡꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯪꯖꯦꯜ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗꯧꯅ ꯐꯥꯎꯏ